Clear to the le ngai thatu te chibai ule Mizoram Legislative Assembly General Election 2023 thlirlawkna kan chunjom le dona soito angin Inthlan pui thlirlawkna hian bial malzel kan bi chianga ma se bial somli oma bial zongjong kan soi man don do awangin bial ngai tom turnia kan hriat te thlangin chung bial te din mun chu kan bi chiang thina tun truma hian MNF Party President le and Chief Minister candidate Pu Zoramthanga din na bial Aizawl East-I kan thlir don ani thupuya kan lu ma in hei hi han sui zuai ila kan channel hi min lo subscribe sak turin kan ngen chewa video te po like keu zel tur le comment turin kan ngen cheu ani ole Aizawl East-I bial hian zema bok ti ming pu zongjong vengte tuirial airfield Falkland veng thuam pui zuang tui muan na veng muthi si phir le naw sel te a huama polling station somni pasari a om komin sangni samni pathum Inthlan pui nei tur kan bi chian ma in Inthlan masalama Aizawl East-I din muntlang pui han soi ila Mizoram Chief Electoral Officer website kan mu chin kan soi anga chu kumsang ni pathum Inthlan pui le anulam ani kum sang ni pathum Inthlan puya khan tuna Aizawl East-I ti hi Aizawl North-I ti alani a bial huam chunga veng om te chu a in ang tlang puya danglam hret le ma zong om kumsang ni pathum Inthlana khan candidate mi paruk zinga MNF candidate Dr. Lal Zama Thantlin ani a ama nei bertu puvi lai chinga chu vote zani chuang hritin ani Thantin tak Dr. Lal Zama kha MNF sarkara minister ani zui nge kum sangni pariat Inthlan puya chuan assembly constituency 6 soi ani a Aizawl North-I ti thin chu Aizawl East-I ti anita a hemikuma Inthlana hian candidate mi pasari zinga Congress candidate Pu Larin oma Thantlin ani a panina chu MNF candidate Pu F Malsomani in ZNP le MPC candidate in Trom Pu Zarzolian chu pathumna ani kumsang ni som pathum Inthlan puya po candidate mi pali zinga Congress candidate Pu Larin oma bok Thantlin non ani a pulal mangaya sai do chu panina ni in pathumna chu Pu Zarzoliana ani Mizorama Inthlan pui nanung ber kumsang ni som pariat Inthlana khan candidate paruk an oma MNF candidate le an party president Pu Zoramthanga Thantlin ani a MNF an sarkar zui bokawangin Pu Zoramthanga hi chief minister ani zui nge panina chu ZPM candidate Pu K Sabdanga ani a pathumna chu Congress candidate Pu K Vanlalrona ani Kumin sang ni somni pathum MLA Inthlan pui kan ma chon chho me ka hian Aizawl East-I biala hian candidate pali an oma rural lai MNF atangin an president Pu Zoramthanga bial to MLA nilai le chief minister nilai ading nan le dona Congress party atangin Pu Lalsang Luraral te ading dona ZPM candidate turchu an vice president pakhat Pu Lalthansanga ani lalpa chia lo intel khom Zoramthanga kan hriat la ratangin anjek tulian nula la ruat fili lon do in achu vedon bok candidate turte hi bial pon lammi vek anni a bial chung mi an omlo hetia han ngai mai chuan Aizawl East-I biala candidate jinga hian Pu Zoramthanga alangsar ngal nal maya achan chu chief minister ni mek ani baka bial to MLA nilai ani wangte MNF president le an chief ministerial candidate ani wangte ani ber atling le donem ti ero chu o tia chan ngal mai chi ani lo thung chuti chung chuan political party lian tuna sarkar lai mek le ngal anni a MNF sarkar le ta se chief minister ani le ngei don ti hriat chian sa ani a chu wang chuan abuk arit lo theilo ti achiang sa ani East-I biala hian Pu Zoramthanga tan tlin le na chance a om thale in alanga atling le mai thei boka atling le ani po in thilmak ani lawang chuti rualin tuna MNF sarkar kalme ka an malak na tele an hato te
an ti that tok lo sang te atengin mipui tam jok chuan ngai dan an siam to in rin om kumnga an sarkar chung khan Aizawl East-I hi adu sak thokhat le in a hriata sarkara ho tulian ber ani bok nen Aizawl tan thil ti le na tho po anei tam thokhatin alang ani chuti rualin kumsang ni sompariat Inthlan dona ati tur a soite ero ti lo anei nuala soi ani ve boka chung te chuan apot niam ve thei bok kumnga MNF sarkar chung hian Mizoram hroi tu zinga mipuin an soi sel na sat ber chu pu Zoramthanga hi ani arin om mitam tak phei chuan fiam thu tho nan te po an mong fo ti kan hretlang ani athu soi a phalo thin hi ama pot niam tu ani mela kumsang ni sompret Inthlan don naya asoi chung katin hne cheng nuai thum sem ti te Aizawl khopuya kong chhong siam ti te traffic jam omlo na khopuya Aizawl siam ti te hi alang sar zual ani a ati lo tin si lo te ani bok pu Zoramthangan athu soi phak lo anei nual thin le thil ni phungpa ngai pel deuh thlenga a sep rutui thin hi ama pot niam tu lian tak ani theya mitam takin ama anrin lo pha na ani thin bok chu wangin pu Zoramthanga hi Inthlan lo om turai hian atling zol talo ani po in a om ve thawe ti thei ani a chuti rualin ama hi tongkam thiam ngang ani a chumi mang chuan mi min theina le ne theina engamatak aneya tling zolo tura handa chu a har sadeu tho bok chu baka ama hi ein ring tok viau ani arin oma achan chu bial pania ding lowa East-I na chau ading hian atlin ein ring toka atlin ngei a ring ti atilang ti in angai tua thei ome pu Zoramthanga ta na har sat ne lian om thei chu ZPM thli hi ani a adik tak chuan Mizorama ZPM thli atle ngeya khopuya atle na le zuala tun hnai loka zema bok local council by election a po chiang takin ZPM an chaka seat om zong an la vekani zema bok hi Aizawl East-I bial chunga chuan an poibo em maya achan chu voter an tam em wang ani a Aizawla veng chinga voter tam na ber veng ani local council by election a voter tam na ber venga khatitaka ZPM an chakha ZPM candidate pu chate tan thamon na tham ani a pu Zoramthanga tan ngai thatlo na tham ani thung zema bok local council by election nuwa hian pu Zoramthanga hian veng mi pui teril ru ane le manangem chakna tur khop mi ala le manangem tia ain ngat thui viau don ani ZPM candidate pulal than sanga pucha te tia hriat lartan ZPM thli hi in nga na lian per tur ani a ZPM thli le thlikeng tu neutral te ti lo chu in nga na tur lian tham anei lem loin alang soitu angin Aizawla chuan neutral an tam ema chung neutral te ril ruwa chuan Mizoram state ani nu kumsom thum panga chuang rorel to tu party pani MNF le Congress nin na le ZPM on na boruak alian viawin a hriata chu boruak tak mai chu pulal than sanga hian atlin pui mial theya atlin pui zo lo thei bok party mi le sa ngai tu chuan ZPM hian MNF le Congress te hi chu an la tiat lo viawin alanga antan neutral te hi an poimo tak zet mai Aizawl East-I bial hi Aizawl ti mingpu ni ma se AMC huam chung vek ani lawa AMC huam chin tiat deuh tho AMC area pon lam an oma alangsar ber chu si phir ani a kholian takani si phir tak hi chu Aizawl nai tak ani buka ami cheng tiril ru su khlek po akhupui ril ru viawa chu wang chuan ZPM thli atle ve viau ani mai thei muthi nausel tuirial le airfield ti te ero kholian lo an ni hloma an suk thlekin omzia anei thui viau don thowa heng khuwa te hi ZPM tan phur om tur MNF tana ngai thi thatur an ni in arin om kum sang ni som pariat Inthlan kan thlir le chuan panina ZPM candidate in atlingta pu Zoramthanga aphak lo na kha vote sang ni zanga pali lai ani a kha in thlauna kha kumin sang ni somni pathum Inthlan puya hian ZPM thli hian akhum zo angem rindan nei thiam har satakani
Congress Party candidate Pulal Sang Luraral te hi enge adin mun tur ni ve angle. Congress Party hi party rural lian mi le sa nget enge mazat nei reng an ni a vote enge mazat chu Pulal Sang Lura hian amu nge chu arin oma ma se tling tura handa ero harsari deu achan chu Congress Party boruak shim shim Mizorama alian ri lova khopuya boruak nei lian lo le zual an ni a Congress Party hian politics khel shim shim an thiam riawa boruak nei lian po an tum nasa a ma an la nasa a ma se tundin muna chuan an in vor kang thei meu ri lo ni inalang kumsang ni som pariat Inthlan a ne taka mi puin an pai thlak na kha alarei lo ve de bok ani chu wangin Congress candidate Pulal Sang Luraral te hi chu pathumna a rilru in ada ngal dewa adik ngei po in arin om ole candidate te chanchin toite hansoile zor ila MNF candidate pu Zoramthanga hi kumsam sari pakua a upa ani a MLA candidate jinga pu ton luya dota upaber ani a thiamna lama BA ani ramlun veng la ya an khosa a kumsang ka ko somko pariat atanga sang ni pariat chung khan chief minister aloni to a kumsang ni som pariat atanga sang ni som ni pathum chung chief minister ani le bok ZPM candidate Pulal Thansang apo ki politician lun ani a MPC party a omthinin huai tulian tak ani a MLA te po aloni to thiamna lama BA ani a ama hi kumsom rukmi ani kumsang ni som pariat Inthlan ma dewa por sang te ZPM a an lu khom khan MPC po tel ve in ZPM anita a ZPM atanga MPC ho an chuale po in chuak ve to lovin ZPM a om zui ta zela huai tu poimo tak ani ta zel ani pucha te hi zarkot venga khosa anni Congress Party candidate Pulal Sang Luraral te hi Ramthun South a cheng ani a kumsom nga pathum mi ni in pathian thulama degree nei BD zo ani tunma in revival speaker ani thin ni in an soi politics a alu tirin ZPM azoma ni na poimo tak achang he a ma se tun nailok Inthlan boruak a om fe to nuwa ZPM chuasanin ai Congress Party azoma candidate achang zui tang he mitam tak chuan ZPM a candidate achan lo wanga candidate achan theina tur Congress Party zomta ni in an ngai ani lalpa chi lo intel kho matanga independent candidate nia Aizawl East-I chu tur tho nula lalwat fele hlondo hi kumsom thum pakhat mi ani a chaltlang lilivenga an khasamek thiamna lama chuan MA missional leadership ani a ama hi mi vengwatak hoi herzaw tak ani a anopan lain USA kumthum a oma atlei rol lai le nula thlengin kumsom chung in lana a ombok ma fele hi nula fel tak ani a atong kam a fel fai ba ka a mel thale zela hengti awang hian mi patam tak star ron ani ma se MLA Inthlan puya hi chuan mitam ber chuan atling zo lo tura an ngai ni in alang tuntum Inthlan a hian Aizawl North wana ading tel boka kumsang ni sompariat Inthlan puya khan bel pania MLA alo chu to bok kumin sang ni som ni pathum MLA Inthlan pui om tura hian bial dang tam tak ang bokin Aizawl East-I biala po MNF le ZPM te hi in beiber tur an ni le ngei mela ating zok tur po rin thiam aharsari le pu Zoramthanga le Pulal Thansang ati a hian atu zok po tlingse a om viave kan ti theyang chu ole Aizawl East-I thlirlawkna chu kan du tok to anga atop nan hei hi hanbel zuai ila Inthlana vote thak hi khuale tuite mo phurna ani a khuale tui tha chuan vote thak angai puimo tur ani a vote athak ngei tur ani ramro rel tu thlan hi apoimo a kan ram le nam malam hun hril tu ani a chu wangin vote nei zong te chu vote thaka ramro rel tu atana kan du te thlang ngei turin kan in ngen ani